Cu Delhi ah kan khawm, Delhi kan um lai ah, member ka sak thiam zet in Mirang hla sak i, Mirang hla sak ṭheh khan thusimtu ding, sermontu ding pa kha hung ding i, "Bia ha ka um," a ti. A umnak rak thei. "London ah ka um si lo maw?" a ti. Ti kha hla sak ṭheh te ka umnak ka rak thei kha ka rak ding zet te. A lungawm nasa ti sinah Pathian thu thawn pawlkomnak kan ding i kan ti khawhmi cu Jonah thuanthu sin si ding. Jonah thuanthu ka siar tinten pakhat, Peter nu thu ka mang ringring, kan dungtlannak rel dah zo i. Khual le tlawng Peter nu kha vanzam sungah Bible hi a keng ringring, khuitawk khualtlawnnak ah Bible siar ringring cu a siar rero i. A kiang pacang pa pakhat in smart zet tu lai mino cun deuh nawn si a sut i, "Ka pi khai, Bible kha na zum maw si? Thungai si na zum maw?" "A zum e," ti. "Asile Jonah thu kha teh na zum maw?" a ti. "Zum e," ti. "Ngapi pum sungah ziangti sawn ni 3 sung a um thei i, ngapi pum sungah ziangtin saw thaw thaw lo i um thei ding? Ziangtin saw na zum maw? Cute thungai si ke maw?" ti. "Ka zum ko." "Asile ziangtin saw cucu a nun thei ti na thei maw?" "Thei lo." "A cu i sim hnik aw, cule ziangtin na zum dan reng na te ngapi pum sungah ni 3 sungah um thei ding ti kha ziangtin a si timi kha na zum dan reng na te i sim hnik aw," ti. Pacang pa cun a sut zom vivo, cu tikah cun zum lem lo khan atheist, Pathian a um ti zum lo tu si. Peter nu a timi cu, "Cuti cu ka thei ve lo. Pathian thu si ka zum top si ko, vancung ram ka thlen le Jonah ka hung sut leh ding," cu a ti. Pathian zum lo tu pa cun, "Jonah kha vancung ram ah um lo si le teh, ziangtin saw, zo saw lo sim ding? Vancung ram i ka hung kai Jonah um lo le, nangmah in sut leh mei aw." Amah na ton nan tawng ke sut leh mei aw. Buai ciamco ṭiu lo a ti. Pacang pa cun tiang a nak thei lo i cu. Na co lo kheu. Tuihsun ah Jonah thu thawi kan nunnak Pathian in kan hnenah zirh duhmi le sim duhmi in nei sing tiah ka zum i. A thuanthu saupi ka siar nawn lo ding i. Dawh ah kan theih cio vekin Jonah cu Pathian in prophet pakhat a si, Thuthung Hlun san lai ah, Nineveh hnenah Thuthang ṭha sim dingin Pathian a fial i, asinain a feh duh lo i, Nineveh khua feh ding kha a duh lo. Ziangahtile Nineveh khua cu Israel pawl dotu siatsuahtu an ral an si. An ral kha hnenah feh duh lo. Cuihsin, ziang tuah tile a feh, a tlan i Tarsus lamah a feh i, cutawkah lamzin a feh lai ah lawng sung a tonak ah thlipi a hrang ciamco i, thlipi a hran tikah cun an mangbang i thilri tampi lawng sung ta an hlon thluh i, cuih hnuah zo a ziang ha si kan mawhnak si ding tiah an ruat i, cutikah cun an check a fel tikah an haw ciamco i, Jonah kha an hmu zo, anih cu lawng khuai ta kha khan a rak it that. A rak it that rero, an va ṭhang tikah, "Nang pa te ci lai ziang si na rak buai, na rak it that thei?" tiah an sut tikah cun, "Ziang i maw si pe, ziang si pe," tiah an ti tikah, "Keimah ka si." Cu hmanah cun a khua aw hrih lo i, camcawh fung an zuk tikah, amah a tlak tikah, khua nawk lo, thei nawn lo tikah, "Keimah i maw a si. Pathian nung Hebrew Jews miphun ka si, Hebrew mi ka si, Pathian in, Jehovah Pathian nung bia ka si, ṭuan aw pekmi fialmi kha ka ṭuan lo, ka tlan si. Keimah ziangtin ka lo tuah ding?" an ti. "Keimah hi hi hlon thla," an ti. Cutikah cun an cawi i, amah te ka cawi mei aw, tiah tipi sungah an cawi i, an hlon thlak tiang ngapi in, ziang a si ti le nan. Cang 1, a bung 1 cang 17 ah, Bawipa in Jonah dawptu dingah ngapi a fial i, Jonah cu ngapi pum sungah ni 3 le zan 3 a um a si. Cu thli hrangtertu khal kha amah Pathian thotho a si. Hinah cang 4nak ahcun, asinain Bawipa in thlipi nasa zetin a hranter i, tifinriat parah cun tilet maksak a tho i, lawng cu a kuai thei. Cuihsin tipi parah thli hrangtertu kha Pathian a si. Jonah kha an hlon zo tipi sungah nga rak timtuah ciatu, dawptertu kha Pathian thotho a si. Cun Jonah cu ngapi pum sung ihsin thla cam in, awn cun thla cam te zum lo tiang ngapi pum sung cu a thinlung ah khuaruahnak in a thlarau in thla cam. Bung 2nak ah ziang ti ti le cu, cang 9nak, "Sikhalsehla kei cun na hnenah lungawinak hla thawn thawinak ka lo pe ding. Ka thukammi cu ka kimter ding. Rundamnak cu Bawipa ih hnen ihsin a ra," tiah a ti. Cule Bawipa in ngapi a fial ih Jonah cu leilung parah a luak sal a si. Na, a dolhtirtu kha Pathian, a suah luak saltirtu bal kha Pathian thotho a si. Thla kan cam ta ding. Bawipa kan Pathian, tuihsun ah na thu in sim awla kan nitin nunnak bulpak pakhat cio hi nangmah ih tumtahnak nei loin sersiammi pakhat hman kan um lo ih, a sunglawi zetmi nangmah ih lunghmui zawng le lungawitertu dingah kan zate nangmah ih tumtahmi ah in sersiam ih, cuticun na tumtahmi ihsin voi tampi kan peng ṭheu ih, tuihsun ah kan zate nunnak pakhat cio ṭuanvo in pekmi in kawhnak aw thei sal dingin Thlarau Thianghlim kan hnenah thu in sim sal aw. Cuticun Bawipa, leitlun ah kan umnak lawngpi nintertu si loin kan fehnak kip ah na thuthangṭha zumlotu pawl Nineveh khuapi cu Jonah pakhat ih nunnak ruangah na thleng vekin kan kiangkap ah hi kan umnak leilungpi, kan miphun, kan kiangkap ah kan kawhhran le kan society, community, leitlun miphun tintian ah kan pehtlaihmi hmuahhmuah nunnak thlengtu ah kan hnen in hman duhnak in hmang hram aw. Thlarau Thianghlim thu in sim sal, Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ka ti ṭheu ih, America ram ah ka phan deuhmi pakhat hi ziang si tile, Kawlram ihsin Laimi tampi kan rak thleng ih, ka phan deuhmi hi ziang si tile, Jonah nan tam tuk pang ke ti ka rak phang, ka rak sim ṭheu. Kawlram ihsin nan ra ih, Pathian ih kawhmi, Kawlram ah ṭuanvo lo pekmi hmun khat khat ah Pathian lo kawhnak tlansan tak te America ram lawng nan ra tlan pang san nan umnak buainak a suak ding ti kha ka thei cia. Cumi hi nan si pang ke ti ka phang. Hlan ah ka rak sim lo, tu ka phang nawn lo maw? Kan hmuh zo maw? Cun ahcun hitawk ah Jonah thuanthu kan hmuh tikah Pathian in a fialmi kha a duh lo ih a tlansan. Jeremiah bung 29 11 ah kan hmuhmi Israel pawl in Pathian a simmi si. Cumi cu Pathian in milai a sersiam tikah nan hrangah tumtahnak ka nei, cuih ka tumtahmi cu keimah lawng ka thei, nan hrangah siatnak si, nan hrangah ṭhatnak a si ti. Kan zate minung pakhat cio hi Pathian in tumtah nei lo ih sersiam pakhat hman kan um lo. Accident ih a ummi kan um lo, Pathian ih planning sungah a tumtah hrangah zate sersiammi kan si. Cutikah kan nunnak ah hin mibur kan um khawmnak ah siseh, leitlun ah hin harsatnak kan tonmi, kan kiangah thil a thlengmi hi Pathian ih kut sung, kut theih lo ih siannak tel lo thil cangmi zianghman um lo. Ka sim ṭheu ih Israel miphun pawl thuanthu kan zoh si len, ziangruangah Israel miphun pawl sal sungah an tang ti si len, an ral pawl, Syrian pawl, Babylon pawl an cak tuk ruangah Israel pawl in an neh lo ih sal an tang timi khuihma Bible kan hmu lo ding. An sual ih Pathian an phatsan tik lawnglawng ah an ral kut ihsin a humhimnak kha Pathian a kut a khaisan ih ral pawl khan an kaihso ih si. Babylon sal an tannak kha Pathian an phatsan ruangah, Israel miphun Pathian an phatsan ruangah khan Babylon ram ah Nebuchadnezzar, ka siahhlawhpa ka hmang ding ih kum 70 sung sal nan tang ding ih cuih hnuah nan umnak ka lo hruaitir sal ding a ti. Cun ka mi le ka sa cu leitlun hmun tintin ah ka ṭhendarh ding a ti. Cun ka ko sal ding a ti. Cun ah kan thuanthu hi kan zoh tikah Khrihfa zumtu Pathian fate pawl kan nunnak kan thuanthu a thleng awmi hi Pathian thu loin Pathian theih lo zianghman um lo. Thil sual kan tuahmi Pathian duhnak kan tuahmi si lo. Asinain thil sual amah a in sersiam sal le in duhsakmi kan tlansan tikah kan parah ruah ban lo ih thil a thleng ṭha. Thlipi hrang ṭha. Zeitluk tla thlipi hrang a sa ti lo. Hrekkhat cu thlipi hrang a zan ih that thei lo hman nan um men thei. Thlipi hrang cia cu kan kawhhran sungah. Fu, fu, fu. Aw nan thei. Nauhak te tiang kan thei si lo. Mi tiang rak thei, hrekkhat cun in rak phone cio sung khat lai na tu ka rualpi tha ko. Kan kawhhran si ziang nan cang. A ziang san cang. Nanmah nan thei sawn ke cu leng lo an sim ah, an sim cio. Ziang a si. Thlipi a hranmi kan tonmi kha. A lam ah cun Pathian in in thei tinak si. Pathian in thangṭhat si ko seh. Pathian a ngaihvenmi minung kan um ruang a si. Pathian a ngaihven lomi leitlun zum lotu pawl, leitlun a biaknak pawl kha Pathian ngaihven lomi sungah minung a million, million, Mecca tla khin Muslim biakinn khi tui, Saudi Arabia khin a tum bik mi kum khat ah million leng lo khin feh ṭheu kum tite Mecca khin minung pei san pal khat ṭheu minung tam tuk an feh le ralring a maw kan ti. Zom nan feh ralring ka feh lo. Nain kha kan kawhhran sungah thlipi hrang tiah, na nunnak thlipi hrang na ton tiah Pathian in in thei tinak thawn a si. Kan fehnak lamzin pek ding kha in siang lo i, leitlun ah tisa lamah minung ah kan hnatawh i kan tumtahnak plan i kan neih, minung cu kan thim i minung number kan siar a si lo i, kanmah lamah kan zoh i kan rinsan awk pang i mi tla kan zuam pang si le, khami kan zir awknak ding tla si thei. Ziang ruah ti kan thei lo. Pathian lamah thil a cang zomi um ruah thil a cangmi cu kan parah leitlun ah thil a cangmi hmuahhmuah i thlipi a hrangmi kha Jonah lawngpi tomi thlipi a hrang tikah Pathian in thlipi a hrangtermi a rak si. Kannih cun ziang kan tuah, minung lam cun ziang tuah ti le an lawng sung i thilri an hlawn ciamco i leng lamah a ṭul lo bik a hlon tikah thlipi dai ṭuang maw? Dai lo. Tuna hrekkhat cu minung hrekkhat pawl kha leng lamah kan um ṭul ding ti minung tampi kan i hlon si lo, anmah te an hlon awk an kha. Ziang a dai maw? Dai lo. Pathian ih ziang a hin tuah ka duh. Cumi sawm. Na nunnak na innsungsang nangmah bulpak nun kha cu le. Na cun hi lawngpi a hnin tikah an hawl ciamco i, zo ha si ding, zo ha si ding, zo ha si ding ti mawhsiat ding an hawl ciamco. Jonah cu rak it thei. Culai thawngah tui kan kawhhran tla zo i mawhsiat ding ti tla nan hawl ciamco ding kha ka lo hrawh duhmi si lo. Hrekkhat cu, kei cu kawhhran ah zianghman ṭuan lo ka nei lo pi, kei cu ka si thei lo ding ti tla nan ruat pang thei. Kei cu EC tla ka tel lo, lubu tla, mino tla ka tel lo, pastor tla ka si lo i, zianghman tla pulpit hmai tla ka ding dah lo, zianghman ṭuan lo ka nei tla ti nan ti pang thei. Khalai fangah lawng thlipi hnin lai fangah, a thlipi hningtertu bik cu inn tangka a rak itthartu kha Jonah ruangah a si. Kawhhran sung khalah voi tampi cu miphun Israel miphun thuantu kan zoh le Akhan ralbawi pakhat in thil a rak lak hi lak lo ding a lak ruangah, an ralkaimi thil a lak ruangah minung zaziat sung ralkap 300 lenglo an thi, an innsungsang tiang an thi. Saul siangpahrang ral, Amalekite ral an kai tiah cun ral zianghman lak lo a ti, rawl kha ral lak lo, an thil zianghman lak lo a ti tikah an siangpahrang rak hruai, an rannung raithawinak rak ken tikah Pathian an hmangnak kan si. Mahte raithawinak. Nitin zumtu pawl kan nunnak khan a thupte kan tuah maw, tuah lo e maw? Biaknak ah kan fehnak nitin kan fel zet men si nain Pathian ih tumtahnak in neihsakmi rawn lo nitin kan nun a si le, cumi cu kan hrangah kan nunnak hen thlipi va cang kan thawk. Curuangah cun kanmah pakhat cio midang kha zo a si ding ti nan zoh ding a si lo. Keimah pakhat cio Bawipa ih i retnak ah i fial vekin ka neihmi sumpai ah ka tikcu caan ka hmannak ah mi thawi ka pehtlaihnak ah Pathian ṭuanvo i pekmi ah hin rinum zetten ka ṭuan maw timi kan check khawm ding tu cun an lo khawm. Lenglam ah in suahsantu pawl kha mawhnak kha nan thluak ah ret nawn hlah uh. Zaangfahten ka lo dil cun Jesuh ka min. Midang zo an mawh ti, kanmah a um tangmi lakah zo a mawh ti kha ruat hlah uh. Keimah Pathian ziang i fialmi ah ṭuanvo i pekmi ka daithlang pang maw? A lamzin pek ka rak zawh pangmi um maw timi kan ruat khawm ding ka lo. Kan zate kan cak. Bawipa hmai. Bawipa, na hmaiah thianghlim lo ka nunnak, Bawipa ka nunmi um pang maw? Ṭuanvo i pekmi ah keimah talent i pekmi, ṭhaṭha i pekmi hi kilkhawi ṭha tein ṭuanvo i pek kilkhawi lo ka um pang maw timi hi kan zate kan ngaihsuah, kan suah, kan close. Keimah tla ka ruat, ka thluak sungah ruahnak tampi a lut. Ruahnak Satan hen rah tampi kha um ti ka thei. Pathian hen rah tampi kha nei. Cutikah thlisia hran tikah khan Pathian kanmah siatsuahtu ding si lo. Amah in fial kan ṭuan suak theinak ding si lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah siatsuah dingah Pathian in thlipi a hranter dah. Pathian hnenah a ra po si cun, tuihlan ah cak si cun, amah ih tumtahnak kan ṭuan suak theinak ding si lo. Cun Jonah cu Thuthang ṭha Pathian in ngapi pum sung ihta kha ngapi a khaktir ih, tikah a khak hnuah, he, feh aw, Thuthang ṭha va sim aw, a va sim. Nineveh hnenah thu va sim ih, Nineveh khuapi hi ziangtluk in a tum ti si le, ke in a feh khalah cu mawṭaw ti vek a um tiah an ngan lo ih maw, Baibal sungah mawṭaw kha um lo sing, cycle hman in um ding a zum lo. Ke rori in a feh, ni 3 sung a feh, a khua tum tuk ih. Tlang a au ih, hi tuihnu ni 40 ah Nineveh cu a linglet thluh ding, Pathian a hrem ding a si, tiah a va au thu a sim tiah prophet thu ni 3 sung rori a feh. A vun sim. Cu hnuah cun, khualeng ah feh, khualeng sin a zoh ih Nineveh cu ziangtik ah a siat ke, Pathian in a siatsuah ding ti Pathian rori cu ṭong in pan ka lo ke cu. A zoh ih Nineveh a siat ding kha a cak. Siat ih lamlam la, Nineveh pawl ziang ti ti le, an zaten siangpahrang thawk in, an siangpahrang thuam an hlit thluh ih, cutikah cun buri an sin ih, an ram nung tiang zianghman ei in ei lo, rawl ul in thla an cam. Cutikah Pathian kha a run ngai. Kan nunnak a thupimi cu kanmah tlandornak hi zumtu pawl kan nei. Tusun a rami ah kan zate sualnak kan nei lo ti kan um si le, John in ziang ti le sualnak kan nei lo kan ti thupan kan per si. Nitin te piangthar Pathian fate kan si hnu kha kan palh kan tlasam rero kha nitin te thianghlim sinsin in Pathian palh lo si. Tuisun i tuihlan mi zan i ka dinhmun nakin nikum i ka dinhmun ah tuisun ah thaisun Pathian in ziang lamzin ah i feh te duh, nun thianghlimnak lamah thil tuahnak seh, rawngbawlnak ziang tin ke kal te duh timi kan zaten kan ruat khawm ning lo si. Tangdornak ten Bawipa ziang ka parah thlen na duh, kan sungsang ka ko Bawipa ke te ziang tel te duh timi sun kan ruat khawm ning lo si. Cutikah Thuthang ṭha Pathian in thuthang thupekmi a sim tikah, Pathian thupekmi a va sim tikah cun an thleng awk tikah Nehemiah kha a hrem nawn lo. Cutikah Jonah thinheng ciang, Pathian hi vekin nangmah ruangah ka mi zaangfahnak neitu Pathian na si, thu ka va sim, ka va au ciam cu kei keimah i mualpho tu ding, Nineveh nan khua siat ding tiah ka va sim kei maw, Bible bek cek si lo, a tlang ti ka run sim sal si. Cumi ah nan khua a Pathian lo siat ding tiah ka sim belbel kei, nang na mi zaangfah thiamtu Pathian na zaangfah i siat lo na um le ka mualpho ding a si. Cu ruangah ka thei ci ruangah thuthang ṭha sim ka duh lo i, Nineveh khi feh ruang ka feh duh lo. Hawi deuh i zumtu pawl cu kan huat deuhmi pawl siatnak khi kan zoh ṭheu cio. Kan lungawinak siatsuahtu pawl seh hai seh, na hai seh, cawr hai, tla seh hai seh, duhnak thinlung kan nei ṭheu. Pathian a duh lo. Leitlun a lo huat bik tu na ral hmanh ah thlacam si ko. Tuisun caan ah nan zate mualpho hai seh, sekau hai seh, ṭhangso hai seh duhmi thinlung minung pakhat te na nei seh, Pathian hmaiah sual si ding ko sung si. Kawhhran in sisuakmi seh, a tangmi seh, kawhhran lenglam in ummi seh, leitlun ah kawhhran an biaknak dang i Muslim, Buddhist pawl hmanh seh, kan i thinlung kan neihmi cu Pathian kan neihmi nei ve hai seh, duhdawtnak thinlung kan nei ding. Kan zate. Thuthang ṭha sim tikah Jonah thu sim tikah a thleng aw ṭheh. A thleng aw ṭheh tikah minung khat tluk tam a tingtel umnak ah khan ni thum sungah tlang a va au, cu hman cu inn khat hnu inn khat sim si lo. A tlang ko a feh sual cumi a thu sim. Cutikah cun an thleng aw ṭheh. Cuah rawngbawl ding i kan feh tikah voi tampi cu kan i cun degree sangpi si lo le minung tampi kan in support ke lu nau sung le kan kawhhran pawl kan in bawm ke maw? Association ah cumi ah cumi hmin ah khami ah siseh tiah minung lam khuaruahnak kan ruat ciang thei. A thupimi cu Pathian hnen ihsin hu ziang na comi cumi na sim aw sim lo timi lawng si. Pathian Thlarau hnen in na comi thu kha midang hnen na sim sawng i a hnaṭuantu cu nang le kei kan si lo. Kan sungah Thlarau Thianghlim in a thu a nungmi cu kan sungah phuansuah tikah cumi cu na sungah hna ṭuan suahmi si. Pathian in kan ṭuan si ko seh. Jonah pakhat in Nineveh khuapi pumpuluk kha thleng thluh ko a tuahmi cu a Jonah a si lo, Pathian amah a hman men. Cun kan i Efesa kawhhran nih kan fate tuk kan ruat thawng. Himi hmang ihsin leitlun pumpi a thleng deuh si le minung million khat ma, ting khat minung 100 ma a thleng i thleng cu Pathian amah ṭuan ko si. Kanmah kan tuah dingmi lawng si. Pathian siang ṭuan lo, fial timi lawng kan tuah dingmi lawng. Cun keimah in nunnak kha Bawipa thla ka cam ṭheu. Keimah in ka nunnak hmangin phuansuah ding na nei lo si le ka nunnak hi leitlun nun san ding tiang ka nei lo. Efesa pastor ṭuannak in san zianghman ka nei lo. Bawipa Thlarau Thianghlim na mi le sate Thlarau rawl na cawm i an nunnak ah tuah ṭhatnak dingah tumtahmi na nei nawn lo i ka nunnak na tumtahmi a cem zo phuansuah na nei nawn lo, kei tuah ka nei nawn lo, leitlun van cung van in tlun ding lawng ka ba. Nang kha civek thotho sa. Nitin tein na nung hria cun Bawipa Pathian nangmah hmang tuah duhmi nei. Ziangah Pathian in na nunnak a phuansuah duhmi, tuahter duhmi timi kha cu. Leitlun pumpi kan Laimi society, Falam miphun, Chin miphun, Laimi le hi India pul se leitlun mi nunnak thleng dingah na unau, na nu, na pa, na fale te nunnak thleng dingah Pathian i thu lawng kha thupi mi si. Amen. Amen. Minung in kan thleng thei lo, Pathian lawng an nunnak thleng. Pathian a sim tikah cun thleng cumi lawng. Nain kanmah i ruahnak opinion tampi cumi tla tuah lo, khami tla tuah lo ti si lo. Bawipa Pathian le Thlarau Thianghlim pawl tum le Pathian hnen sin a phuansuah sin le kiang ka ban pek lai hmin ah Pathian an nunnak thleng tuahnak Pathian nangmah lo. Jonah a beidong hmin ah, tiah Pathian in tahṭhimnak a pekmi tiang si ti lo. Jonah kha Pathian in a thinheng i, an Nineveh pawl an siat lo tikah cun Jonah kha, hi mualpho thlang si si, ka thusimmi cu thukhon ah cang. Pathian zaangfahnak le Pathian a ngaidam hai tikah a thinheng cun Jonah kha a umnak ni sat ruangah umkung a kheu ti Pathian in umkung a kheu timi kha, lungawi tuk sal, ni sa kha. Cutikah cun a thai ah cun cu umkung kha a vuai sal, Jonah a thinheng a. Umkung ni khat keu ni khat ti la. Pathian, hey, khai umkung kha na phunmi kha si lo, na ṭhantermi kha si lo, asinain khai thih ruangah khan na thinheng si lo maw? Nineveh khuapi minung hi zat cungah hin ka zaangfah hi ka mawh maw si? Zaangfah lo ding tlak ka si. Nangmah na thei aw, tiah Jonah. Jonah thinheng rih. Ka thinheng tuk. Ka nunnak lak seh, thi tlak lo in ka thinheng. Cu nan thinheng lam ko thei lo in. Thi tlak lo. Thinheng caan cun ti, ziang hmuahhmuah kilei tlun bik cem bukpi hmanh si duh sawn caan kan nei ṭheu piau. Nan nei dah maw si lo? Nan nunnak, bulpak nunnak tla kan thinheng tikah kan ruah sal ding cu. Jonah ih thinhengnak kha ziang ti le, amai bul interest, amai duhnak lawng kha a ruat ih thinheng mi si. Pathian ih duhnak kha a ruat nawn lo ih amai duhnak lawng ah thinheng mi si. Cun nitin kan nunnak kan lungawi lonak ṭheu zumtu pawl kan zate Pathian in lungawi diriam nunnak nei ding khawp in thluasuah malsawm pekmi kan zate in kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Na lungawi thei lo tikah Pathian in nangmah thluasuah lo pe lo si loin nangmah duhnak hrangah na nung ih Pathian interest, Pathian duhnak hrangah na nung lo ruangah si. Cun ahcun Salm bung 23 kan siar rung ṭheu ih Bawipa cu i khaltu sam ih zianghman kan hi lo. Bawipa Pathian tuihsun ah a lo pekmi cekci thluasuah a lo pek zat kha Pathian in kha hnakin na hnenah lungawi duh pekmi nei nawn lo. Cungah cun nangmah nunnak kha diriam lungawi zetin Bawipa Pathian ah Jonah dinhmun ah cun Bawipa ka thuthang ṭha simmi hi Nineveh siatsuah ding khawp ih keimah nunnak na hmang ih cutin na luatter ih ka lungawi tuk Bawipa Pathian lungawi thu sim sawn ding a si. Minung ih ruahnak sikphuzin lawng kan nun ruah, minung ih khuaruahnak sungah a thinheng. Zumtu unau pawl tuihsun ah kan zate kan nunnak Pathian ih a interest hi kohhran member kan sinak ah kan innsungsang nitin te kan nunnak kan innsungsang Bawipa ih interest a sikphuzin a duhmi Pathian ih a tumtahmi kha ziang a si timi lawng timi kan rel si. Leitlun kan nunnak hlawhtlin lonak ti bawm thei. Kan nunnak sakawi tein kan ngai. Leitlun minung pawl in na tumtahmi an siatsuah thei ih minung sungah a thi ni pakhat khat in na tumtahmi an siatsuah thei si le an lo kham thei na lungawi sawn. Ziangtile khai na tumtahmi kha Pathian hnen rami si lo tinak a si. Kannih kha minung tampi sinak in ah biakinn tumpi sak ih kanmah le kanmah Falam FCCI ti sunglawi zet ih kan tumtah si cun a kham thei ding cu lungawi sawn ding a si. Pathian hnen ra lomi paoh si lo. Ziangtile Pathian hnen ih a rami tumtahmi paoh zianghman kham thei ding lo. Efesian bung 1 cang 1 Pathian ih tumtahmi paoh ziang hmuahhmuah famkim thei a si. Jonah nunnak tla Pathian ih tumtahmi famkim. Amai duhnak lawng cu famkim lo. Cun nitin tein kan nunnak thla kan cam ih kan sung ṭul tiah a sim ṭheu ih Bawipa kan kohhran hrang kan sungsang Bawipa nih nan thla kan cam tiah amai duhdan cekcin ziangkim kha Bawipa khan cem ka sual. Nitin tuihsun ah na nunnak ah harsatnak tonmi te na nei maw, nangmah nunnak thla na cam tikah Pathian hmai thla na cam tikah Jonah cu hitawk hin thlacamnak kong in siar dan. A harsatnak pawl ka vansannak cu ka vansannak sung Bawipa cu ka ko ih amah in i thei. Mithi khua ihsin bawmnak ka dil a ti. Ruat ning awla ngapi pum sung um cungah mithi khua ih um tluk si lo. Nunnak ding um lo. Jonah ih thuanthu hlan ngapi pum sung minung pakhat a suak sal a nung timi leitlun khui hmanh a thuanthu um dah lo. Thih tengtengnak ding hmun a thleng zo. A thaw hmanh thaw thei nawn lo ding hmun si. Cutawk mithi khua ihsin bawmnak ka dil a ti. Ka aunak cu i thei zo. Nangmah in tipi thuk sungah i hlon. Pathian in hnonmi vekin te nang te na thei dah. Bawipa Pathian in ka thlacamnak awi thei lo si ke maw tiah na ruat aw dah. Cun na mithmuh ihsin dawimi ka si. Pathian in i hnong zo ih ka thlacamnak aw ka sang nawn lo, ka innsungsang keimah bulpak hrang kha hnon zomi ka si ti thinlung kha na nei pah maw ti sung. Jonah ih a rak ton cekcimi si khami kha ngapi pum sung si a ruat ka si. Cun pa cang ah ka kiang ih tidai pawl cun ka thaw in phit. Ruat ning awla tipi sungah a um lawng ah cun ngapi pum sung tiang ngapi pum sung tidai pawl in a thaw thaw tiang hna pawl phit thluh tiang cun ziang ka thaw thei nawn. Asinain a thinlung a thlarau lawng a nung ih Pathian a thla cam a si. Voi tampi kan nunnak kan tuah duhmi tuah hi nawn lo ding khawp in kekar thei lo ding voi tampi kan nunnak a thleng ṭheu. Kan biakinn sak ding kha zuk tum pipi kan tuah ih ka zoh tikah thla ka ra cam ṭheu biakinn sawn sun an tuah. Tangka le kan bank sung ka zoh, ziang dang ti ka sun ih kan tu kan dil ding kum ci ko. Kan tumtahmi pawl kan feh suak. Kan miphun hrangah Pathian ih vision ih pekmi pawl le kan rawngbawlnak vision pekmi pawl kha voi tampi zero kan tang. Nan Pathian in kanmah lamah kan neihmi sumpai ding minung ah rinsan lo in kanmah zero ringring a si, amah lawng kha thawk ding Pathian duhsak a si. Nangmah nunnak te nangmah lam na zoh tikah na duhnak na tumtahnak ṭuan suak ding, na unau sung na khat na pum hrangah na tumtahmi hmuahhmuah ṭuan suak ding nangmah lamah zianghman a um lo tiah na ti aw ṭheu. Jonah a rak ton dahmi si. Bawipa, keimah cu ka thaw ka pit, ka thaw ka thaw ka nang. Tlang sangpi hram ah cun ka pil vivo. Thihnak ni khat hnu ni khat, ni thum sungah nai pakhat hnu pakhat ka thlan kor ka nai si, tiah a ti. Asinain maw Bawipa ka Pathian, khur sung ihsin ka nunnak cu na suah a si. Ka nunnak cu ka sung ih a cem cuahco tikah Bawipa cu ka hun mang sal. Ka ruat uh. Voi tampi Pathian hnen ihsin kan tlasia, kan nitin kan nunnak kan tlasia ti khawm khawh kan thei hi Pathian nung sinak kha kan thei lo ruang sawn a si. Minung sinak kha kan zoh ih leitlun ah kanmah te kan nung ih mipi kumpi tlun hi kan cannak hi kanmah ih kan nu le pa in cawm ruangah a si lo. American cozah a ṭhat ruangah a si lo, UN a ṭhat ruangah a si lo, Pathian sawn ih tawk kha in ret sawn mi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun ka thih zik cuahco tikah Pathian nung ka hun mang sal ti. Pathian in ziangtik khalah zianghman lo siatsuah lo, na hrang tumtahnak ka nei, zianghman lo siatsuah lo, a humhimnak kha kan mang sal a si cun nitin te kan nunnak kha ngapi pum sung kan um lainak kha ring thei si. Ziangtik harsatnak kan um lai kha cumi cu nunnak thar in petu sawn a si. Ka thlacamnak kha na hnenah a thleng a si, na biakinn thianghlim sungah cun. Santlai lo milem a biatu pawl cun Pathian zaangfahnak an tlansan, sikhalsehla kei cun na hnenah lungawinak hla thawn thawinak ka lo pe ding. Ka thukammi cu ka kimter ding ih rundamnak cu Bawipa hnen ihsin a Zumtu unau pawl, tuihsun nan thuanthu nan zoh sal tikah nan timtuah ciami tampi sin lamzin a pialmi um ding. Harsatnak nan tonmi, nan ruah ban lomi, piahnak nan tonmi, nan phisin thei lomi, nangmah bulpak, na innsang, taksa damnak caan ah nan thinlung khur ah tumtahmi hmuahhmuah a famkim lomi hmuahhmuah kha Bawipa in mang sal in Jonah vekin, Bawipa, nangmah lawng ka lo rinsan, na kutcak nangmah ka lo thei sal si ti thla na cam a si cun, na sualnak sual thupha cawi in Bawipa in ngaithiam aw tiah. Bawipa, na hnenah ka thukammi ka pel lo ding, tuihlan ah Bawipa hnenah thukam ciami neitu nan um maw ka thei lo. Ziang tuah ding na nun sungah Bawipa hnenah USA ka thlen tikah ziang ka tuah ding tiah thukammi Malaysia tak nan nei ṭheu. Kawlram si khal in thukam ciami nei, cumi na pelmi tlangpang tla um pang maw? Rawngbawl ding seh, Pathian hnenah peknak seh, tuahnak seh, thil nei nan pang maw? Nangmah deuh pasal in Bawipa, ka dam sung hmuahhmuah na hnenah ka lo kam ciami ka nunnak ka lo hlan ding si. Ka lo pe ding, nangmah na biakinn thianghlim sungah ka lo rian ding a si na ti si ahcun, Pathian in tuihsun ah a aw nemte lo so sal sal ding. Khai ngapi pum sung ih Jonah nunnak thuamtu vek ih siatnak thlentu hmuahhmuah kha a hliplang tuk ding ih, nangmah hmangin Nineveh khuapi Jonah hmangin a thleng vek. Pathian nangmah hmangin na duhdawtmi, nangmah hmangin Pathian a tuah duhmi kha tampi Pathian a kutcak na nunnak sang ding a si. Pathian kan zate thar tuk sungah kan sum. Kan zate in kan ding ding ih Pathian na thla kan cam te.